nih. Pasti isinya kulkas nih. Kalau nggak kulkas, TV 29 ini. Ya ya. Eh, Eyang jangan malu-maluin dong. Apa kak? Eh, Ceritanya gue juga baru dateng dong. Eh, Hei, apa kabar lu? Apa kabar sih? Kabar. Gue dong. Enak aja lu mau nyium-nyium gue. Nih jajan ceban Tok, tok, tok. berisik nih. Kenalin. Anak sekolah kalau Lu datang royal jomblo? dikit pasti SPP nggak bayar. Iya. Alfred. Nih. Eh, nama lu siapa? Parto Alfred. Parto Alfred. Eh. Alfred Dut cuy cuy. Lo, Ekonya belum datang. Eko belum datang. Sekarang gue mau nanya. Ah. Eko tuh ulang tahun yang keberapa? Eh jangan bilang-bilang, sebenarnya Eko itu ulang tahun yang ke-32. Hah? Iya, dia tuh nggak naik-naik. Waktu SD katanya nggak naik 6 tahun. Terus di SMP nggak naik 3 Yang tahun. berapa? Hah, ke-32. Jangan Tuaan gue 35. Lu juga nggak naik. Eh, Tiga itu namanya SMU kamu itu SMU telat usia. Bentar, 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 bentar. Tapi jangan bilang-bilang ya, sama Eko ya, jangan bilang-bilang. 32 ya. Iya, Yang ini. 32. Apaan sih? Sini sih. Emang kenapa? Loh, bukannya kita mau nonton. Nontonnya ntar, makan dulu di sini. Kan biasanya nonton dulu. Mau numpang makan doang dia. Kan Iya nih. gratis ya. Eh, kadonya mana kalau mau makan? Oh kadonya iya. Ekonya belum ada. Iya, gue lupa kado gue. Mana lo, kado lu mana? Gue beliin mobil-mobilan kecil ketinggalan. lo. Iya tuh. Mana udah gue bungkus. Aduh, Yayang kemana sih? Yayang kok belum datang ya? Makanannya apa nih? Oh ini nih ada donat, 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 donat. Nanti mau pakai tiup lilin. Waduh. Gimana sih? Hah? Nggak tahu dari Gua tadi nggak emang biasa ada epokin, emang gua burung dara. Mau makan apa? Yang spaghetti dong. Oh, spaghetti. Spaghetti belum ada, yang ada sepak bener. Ini yang bener, ini gue agak makan yang seperti ini. Ini buat Pizza snacknya dong, aja dulu, pizza. snacknya, Iya. snacknya. Nggak, Lu makan gede langsung aja, Ci. Nok, lu makan apaan, Nok? Spaghetti. Gue sepatu bola aja dah. Ada sop ayam, Ah. ada sop kepiting, ada asparagus, Aha. ada asem, ada pahit, ada manis, Yang pahit deh. ada menu baru, Apa tuh? daging sapi dicampur dengan daging ayam dicampur dengan daging kelinci, setelah itu dimasukkan dalam satu sop, di mangkuk, itu buat anjing. Iya, yang gimana sih? Ya udah, yang penting kita makan dulu. Kita makan di sini nih, kita kenyangin, baru kita nonton. Kita kan mau shopping dulu. Ya, namanya juga anak kos itu kagak ngerti juga. Eh, Ngapain nih, Ayang? Ini piring kosong, Ah. kalau mau makanan enak, keliling aja di depan. Lu kira gua tukang minta-minta apa? Ya. Eh mas, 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 minum, minum. Iya, mas, iya. Dong. Nak, punya gue aja nih, Nak. Kagak, Gua sedotan mah lu baik, gede Nak. amat. Kalau nggak nih, lu kan kecil, minum tuh yang dalamnya gede. Agak gede. Iya, biar gede nih, nih, nih. Tuh, dah. Minum, minum, minum. Mas, ini Yaudah, sedotannya, itu kasih sama dia aja. sedotannya agak gede karena ini untuk hidung. Oh, sedotan hidung. Apa kabar saya? Maaf loh, kakak Koko datangnya telat. Iya, kamu datangnya dari kapan? Dari tadi Yayang. Dari tadi. Yayang, Ini- Yayang. Hah? Ah, Yayang di sini. Ih, ini udah ngeliat saya. Kok jadi orang begini? Ih, emang begini. Eko, apa kabar kak? Baik deh, lo. Aduh, thank you nih kadonya. Ini kado. Bagus bener kadonya. Seneng bener nih kadonya. Gila nih, pasti isinya kulkas nih. Kalau nggak kulkas, TV 29 ini. Yayang. Eh. Eyang jangan malu-maluin dong. Apa kak? Lu kenapa dateng lu? Lu kenapa dateng lu? Lu kenapa dateng? Bawa kado gua. Kado lu mana? Nih, Mana? nih. Ih, Selamat ulang tahun ya. Terima kasih. Happy birthday to 2, 3. Happy birthday to 2, 3. Happy birthday. Enggak pakai to 2 3, happy birthday to you. Itu kalau nggak to you, kalau misalnya buat diri sendiri to me. Tapi kalau buat orang banyak tuyul. Ih, ini Zebra. kok kayak bekas Tahu? nasinya? Bekas ya, punya lu nih, bekas bukan? Eh, Mana sih udah ngomong-ngomong. sayang, Iya. aku ulang tahun kok nggak dikasih cium. Nanti aja banyak orang. Oh iya lupa. Aku mau ngasih bunga. Terima kasih. Muah, muah. Yayang, bulan depan aku ulang tahun mau dikasih apa? Aku kebetulan bulan depan kamu ulang Iya. tahun. Aduh, aku pergi sama mama. Ya tinggalin aja kadonya Yayang ya. Yayang, aku ulang tahun. Kasih kado dong, Yang. Tahun depan aku minta kado dong supaya aku bisa hamil. Gimana sih anak sekolah ngomongin hamil? Benigno. Lu kemana aja gue cariin dari tadi lu nggak ada. Lu kemana aja? Ikut bapaknya dagang bayam. Apa? Gua duduk di sini deh tadi. Siapa? Mana? Di situ. Lu mata gua ada di sini, lu ngobrolnya begitu. Kalau coba kalau jaring teratur ya. Iya, Pak. Yayang, jangan malu-maluin dong. Pemberitahuan. Apa? Satu. Happy birthday. Iya. 4 bulan gue lagi. 4 bulan Ulang lagi tahun. gue ulang tahun, diharap semuanya nabung. Emang kenapa? Lu mau ngapain? Kok orang lu yang ulang tahun orang suruh nabung? Buat beli. Gue dari tadi lapar nih, kan lu udah dateng nih. Iya nih Nah, kelamaan. gue pengen makan yang mahal. Mata lu madepnya kemari dong. Udah. Lu mata lu begitu lu menghina gua lu, bener sini. Kalau ngobrol sini. Sini. Oh, bagus sih gitu. Sini ya. Gimana kok makanan nih? Makanan masalah makan. Lu makanannya mana? Lu makan aja dari tadi. Gua boleh minta spaghetti nggak? Kalau masalah spaghetti, ya, lu makannya mahal bener lagi. Lah, lu kan di kafe. Lu duduk lu. Kadang dimakanin. Kan kalau ada yang mesen makanan banyak segala macam, duit gua kan cuma dikit. Duit gua dikit. Kalau punya duit dikit jangan. Duit gua kan nggak ada. Nanti kalau misalnya ada yang mesen, misalnya spaghetti, bilang aja tutup gitu. Tutup, tutup. Pokoknya ini gua undang segini aja, gua nggak enak sama cewek gua. Kalau cewek gua taruh gimana? Ya, jadi gua bohong dong. Bilang aja, bilang kalau ada spaghetti tutup. Tapi kalau ada air putih banyak. Gitu. Spaghetti nggak ada, sayur asem ada. Gimana bang? Tutup. Apaan? Pesan apa? Pesan spaghetti dong. Oh, tutup, tutup. Habis. Habis, habis. Clear up, clear up. Clear up, clear Kok up. lo nggak level banget sih ngadain party di tempat begini tapi nggak ada makanannya, cuma bohong. Habis, habis, Apa yang ada? habis. Ya udah deh jus. Ini deh gue minta jus mangga. Aduh, tutup. Yang ada apa mas? Tadi katanya ada sup. Air putih. Yang air putih kita ya. Udah yuk kita cabut aja. Oh iya, Ya mendingan air putih daripada air seni. Deh. Oh sayang, aku mau mesen cola ya. Mesen apa? Cola. Kola, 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 kola. Kola, ada kola ubi. Kola tuh minumnya minuman. Lagi. Iya. Kok lo pesen apa bir? Oh iya, saya Pesen mesen aja. cola, terus mesen steak ya, yang well done. Ya satu Tutup ya. nih. Iya, bilang gitu. Oh iya, pesen ya. Ya, bilang aja basa-basi. Oh, steak segala macam kemarin ada, sekarang habis. Oh, kemarin ada. Basa-basi dong. Ini ceritanya begini. Ini sekedar basa-basi aja ya. Jangan bilang basa-basi. Aku lapar nih ya, sayang aku lapar. Tadi kan suruhnya begitu. Gua tahu. Kemana-mana. Lu pada ribut aja lu sini lu. Bagi tisu dong kotor. Tisu, tisu, tisu. Tisu habis. Tisu ada, tisu ada. Bapak tolong cepetan dong, mana steaknya? Steak. Hah? Steak lagi dipakai main drum tuh. Bukan steak itu yang daging yang dipanggang itu loh. Oh, Bilang mau well done atau medium bilang. mau well done apa mau kiwil apa medium? Pokoknya yang matang dah, yang udah nggak ada darahnya. Yang Yang nggak ada. Yang nggak ada darahnya. Iya. Habis, bilang. Oh, pembalut maksudnya? Eh. Udah nggak ada. Udah tutup, nggak ada. Habis. Aduh, sayang. Masa mama sendiri nggak Mesen ada? steak, mesen steak. Eh masa steak di sini nggak ada sih, malu-maluin aja. Iya bener-bener. Gimana sih steak di sini nggak ada? Kan dong nonton. Tadi kan lu yang nyuruh, bego. Ya udah deh, french fries deh. French fries, french fries. Ah, udah sayang, sayang, udah deh. Aduh, lama banget. Yang nanti teman aku kan, teman aku, adikku mau ngucapin selamat nanti. Oh iya nggak apa. Iya. Adik kan bukan Iya. temen-temen kan? Oh, Kalau bilang bukan. temen-temen karena ini acaranya private, jangan ada. Nanti ada adekku, nanti dia bawa kado, Boleh, banyak boleh. kadonya. Gila, masa buat adik ipar aja kagak boleh ya nggak? Tapi ya, Ya. mana ya adek-adeknya aku ya? Ah. Belum Oh. datang-datang. Kan udah segini, cukup nggak boleh banyak lagi. Ada. Ada. Jangan sayang, jangan sayang, jangan sayang. Eh, makan. Makan aja, Makan, makan, silakan. Makan, makan, silakan. Pesan, pesan, pesan. Ya, silakan. Makan, makan. Ambil, ambil. Ya, ya sayang, makasih ya Dek. adekku boleh masuk. Ini adenya habis korban banjir ya? Katanya adanya satu, kenapa banyak begini bujuk dah. Adeknya satu, teman-teman banyak. Enak, kagak ngaruh. Eh, makan lagi, makan. Makan yang banyak, Ekon yang bayarin. Ah.